Puntirya ti Department of Health Region 1, baban iti measles, rubella supplemental activity ang magunod ti 95% vaccination coverage kadagiti ubing a kwalipikado tapno magunod dati herd immunity ken malapdan ti panagwaras ti measles ken rubella itin na sa region. Sigun iti ahensya, may patungpal ti aktibidad mangrugi inton Agosto 10 aging 28 iti agdama atawen. Panggap daa bakunaan ditoy dagiti ubing agtawan iti inem aging 50 or 50 katsa mabulan. Iti datos target daa mabakunaan or mabakunaan ti 444 nga ubing pakiramanan ti 275,000 ijay Pangasinan, 62,000 ijay La Union, 48,000 ijay Ilocos Region, 42,000 ijay Ilocos Norte. Naipeteng libre ti bakuna nang runat na patig dayto ay tapno maipaayan iti proteksyon dagiti ubing. Yes po, libre po ito, wala po itong bayad. Maaari lamang pong magtanong sa ating mga local government units ng kanilang fixed vaccination site. So yung ating mga LGUs po ay magtatayo ng mga vaccination sites sa lahat ng ating mga health facility.